Meskipun Ramadan telah berakhir, semangat berbagi wan ibadah masih terus berlanjut di Banjarmasin. Beberapa buah masjid kembali menggelar buka puasa gratis gasan warga nang menjalankan puasa sunnah Syawal. Salah satunya, Masjid Ar-Rahim nang berlokasi di kawasan Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, menyiapkan menu buka puasa sunnah Syawal selawas 6 hari, mulai 25 hingga 30 Maret 2026. Saban kamarian, warga mulai berdatangan gasan berbuka bersama setelah menjalankan puasa sunnah. Program ini merupakan kelanjutan dari rangkaian kegiatan Ramadan nang sebelumnya jua dipusatkan di Masjid Ar-Rahim Banjarmasin. Panitia Takmir Ramadan Masjid Ar-Rahim Banjarmasin Hairul Anam wayah ditakuni memadahkan, kegiatan ini sebagai kelanjutan dari Ramadan, sekaligus mengajak warga gasan menjalankan puasa sunnah Syawal. Kegiatan Ramadan masjid ini adalah seperti biasa, tarawih, yang kedua kita lanjutkan dengan ceramah, baik itu subuh maupun setelah sholat tarawih, dan juga dilanjutkan dengan buka puasa bersama yang diikuti oleh sekitar 300-an lebih dari para jamaah yang hadir di sini dari sekeliling kita, bahkan ada yang dari jauh. Sekalian subuhnya juga disediakan menu kah, Pak? Untuk 10 terakhir bulan Ramadan kita sediakan untuk sahur bersama. Sahur dan buka bersama, Pak lah? Buka bersama dan sahur bersama. Nggih. Pak, selain pada bulan Ramadan, di bulan Syawal ini ada kegiatan apa, Pak? Kegiatan Syawal itu ada puasa enam, orang bilang orang Banjar puasa enam. Nggih. Yang dimulai hari ini, hari Rabu. Ini sudah rutin apa atau seperti apa, Pak? Ya, ini sudah agenda rutinitas tahunan kita yang dilaksanakan terus-menerus setiap tahun kita laksanakan. Jadi jamaah yang datang dari mana aja, Pak? Jamaah untuk yang datang ini adalah jamaah kita juga yang memang aktif berjamaah di sini. Berikut dengan ibu-ibunya, dari Ibu Aisyah dan juga jamaah yang lainnya. Harapannya, Pak, kepada jamaah Ar-Rahim? Harapan kita kepada jamaah, bagaimana kita meningkatkan dan memakmurkan masjid kita. Yang kedua adalah bagaimana kita tetap menjaga ukhuwah. Dan yang ketiga adalah bagaimana kita meningkatkan keimanan dan ketakwaan melalui masjid ini. Ketua Masjid Ar-Rahim Banjarmasin Gustiasni Iqbal memadahkan, kegiatan ini rutin dilaksanakan saban tahun wan terbuka gasan umum. Warga nang datang kada hanya berasal matan sekitar masjid, tetapi jua matan berbagai wilayah di Banjarmasin. Gustiasni Iqbal menyatakan, melalui kegiatan ini handak membawai warga beribadah baimbaian gasan mempererat kebersamaan antar warga. Jadi, kegiatan pasca Lebaran ada beberapa kegiatan. Yang pertama, selain sholat Id yang dilaksanakan di lapangan Kemprotis wilayah Kalimantan, kemudian dilanjutkan dengan puasa 6 bulan Syawal. Jadi kita mulai hari ini, hari Rabu, sampai 6 hari berturut-turut. Jadi ini memang sudah program rutin di Masjid Ar-Rahim ini. Jadi selain kegiatan bulan Ramadan, kemudian dilanjutkan dengan kegiatan pasca Ramadan gitu. Pak, bulan Syawal ini kan ada 6 hari nanti, Pak lah. Enam, ya, enam, enam. Ya, nah, puasa ini 6 hari bulan Syawal. Nah, ini menunya yang disediakan apa aja, Pak? Menunya biasanya bervariasi, Pak. Kadang-kadang ya. Hari pertama ini karena takajut, jadi disediakan bubur untuk. Tapi hari berikutnya mungkin ada variasi, ada masakan menu lain gitu. Nggih. Biasanya bervariasi. Dan biasanya untuk hari yang keenamnya itu, nah, itu agak istimewa. Istimewa. Oh. Pak, ini yang paling kada kan ada orang luar jua lah yang datang ke sini, padahal dari apa, jamaah-jamaah lain tuh yang empat dan Ya, selain jamaah tetap kita di sini juga kadang-kadang ada jamaah yang lain. Dan kita sebelum mengadakan ini, kita juga diumumkan, sebelum ini diumumkan bahwa di Masjid Ar-Rahim akan dilaksanakan buka bersama dalam rangka puasa Syawal 6 hari. Dalam pelaksanaannya, berbagai menu berbuka disiapkan saban harinya dengan melibatkan partisipasi ibu-ibu Aisyah. Sekretaris Aisyah Ranting Ar-Rahim Banjarmasin 3, Wida Gerhana memadahkan, ibu-ibu Aisyah umpat terlibat mulai Ramadan hingga Syawal dengan menu nang disiapkan bervariasi. Untuk hari ini kan kita puasa Syawal ya. Nah, itu kita buka puasa, ya, puasa enam. Hari ini hari pertama. Jadi, hari Rabu. Oh, jadi Aisyah yang menyiapkan gitu kah, Bu? Bukan. Bukan, anu, kita kan ada panitia Ramadan. Nggih. Nah, panitia Ramadan ini kita ibu-ibu ini termasuk tim konsumsi, istilahnya tim bakakaut. Nggih. Jadi kami-kami ini apa, menyajikan lah, bukan memasak lah, menyajikan. Nggih. Jadi setiap hari itu menunya apa aja, Bu? Nah, kami ganti-ganti, Pak. Nggih. Kalau selama Ramadan kemarin ada pecel, ada bistik, ada kare, ada rawon, ada sop, macam-macam sop, mulai sop Banjar sampai sop Jawa. Kalau untuk menu Sawal? Untuk Sawal ini pertama nih mungkin bubur, mungkin sama, Pak. Kalau hari Jumat kena nasi sop. Oh. Ya, ganti-ganti lah, Pak, ya. Melalui kegiatan ini, diharapkan semangat ibadah wan kebersamaan nang terbangun selawas Ramadan dapat terus berlanjut di bulan Sawal.